أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي هو عرش استواء تجليتك وكنه هوية تنزلتك نور الأزهار وسير الأبهار والفرد الجامع والوتر الواسع صلاة نشاهد بها عجائب الملكوت ونستجلي بها رئيس الجبروت ونستمطر بها غيوث الرحموت ونرتاد بها عن علاقة ناسوت البهموت. يا الله تقل ناسوت يا الله. السلام عليكم مستمعون الكرام ورحمة الله وبركاته. هذه تحية السلامة، تحية الإسلام مني إليكم حيثما كنتم في مشارق الأرض ومغاربها وميامنها ومشاملها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم في الله شيخ إبراهيم تراوري في الدولة مالي منطقة السيغو. الحمد لله اليوم جئتكم بفائدة سأفسره لكم بالعربية الفصحى ثم بالفرنسية ثم بالبمبرية إن شاء الله تعالى. نسأل الله أن يعيننا وأن يقضي حوائجنا وأن يفرج همومنا وأن يكشف غمومنا كلها في هذه الساعة بجاه سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين قالت هلتنا يا رسول الله أدركنا. مستمعون الكرام، هذه الفائدة وهو في تذكير الزوجة الذي لا يحب زوجها أو هي تريد الطلاق من زوجها، وهو سر يقهر المعاندة من كل آفاق والملك الجبار تقهره بهذا السر، والعدو الجبار تقهره وتجعله تحت حكمك وطاعتك وإن كره، وهو سر البهتة كيف شجمق له خواتمين له كفيات. كيف شجمق هو سر الحيللة، لأن من أخذ الحيللة
على عددها 166 166 من أخذ الحيئلة على هذه العدد وضربه بسبعة ثم زاد عليه يا هو مخرجه كيف شجمقين. نعم مخرجه الأول، هذا مخرجه الأول كيف شجمقين. وأضيفه مخرجه ثانيا وهو من أخذ الحيللة لا إله إلا الله على عدده نعمة وهو 165 وضربه بسبعة ثم زاد عليه ثم زاد عليه عددا هو مخرجه ثانيا وكذلك الأمر من أخذ الحيللة على عدده 165 وزاد عليه يا حي وهو 18 وزاد عليه ذلك يستخرج له عدد كيف شجمقين. وهو سر عظيم لقهر العباد يقال له هو اسمه عزرائيل، الملك عزرائيل قابض الأرواح. إن قهرت الناس به يقضون هوائيك وإن أباؤوا ماتوا سريعا مكانا. وهو سر يعرفه العلماء الراسخون. وتضرب القواتم على اللوح الحديد وتضرب القواتم على ورقة تعلقه على باب دار أو على جيبك وتكتبه نصا تمسح به. والقواتم الثاني تكتبه على ورقة وتجعله في بيد دجاجة وتدخله في أصفية مطبق وتحرق عليه وله صدقة وإن خرجت ذلك الصدقة ترى عجبا من عجائب الله. إن شاء الله تعالى يصير ليس كاملا هنا، لعله سآتي به بعد أحيانا كاملة. Assalamu alaikum mes abonnés, où que vous soyez. Je suis Ibrahim Traoré, votre frère le plus aimé. Je suis au Mali, à la 4e région Ségou. Je vous parle ici avec un grand secret qui n'est pas complet aujourd'hui, qui peut être complété dans les jours à venir, mais actuellement, le secret n'est pas complet. Plus précisément, j'ai 2 numéros
un numéro Orange Mali et un numéro Mauve Mali. Donc les deux numéros sont tous sur WhatsApp. On peut me rejoindre par ces deux numéros. On peut communiquer avec moi en vocal avec ces deux numéros aussi. Donc, c'est pour vous dire que je vous apporte un grand recette aujourd'hui pour que ta femme soit soumise, ou bien que ton patron soit soumis, ou bien quelqu'un qui est un hautain soit soumis à toutes tes dispositions possibles. C'est un secret qui est à l'ordre du jour. Ce secret, on l'appelle Ismul Bahata wa huwa Kayfa Shajamakin. Kayfa Shajamakin, ça vient de la ilaha illallah kalmatul musharafa. Comment et pourquoi? Des méthodes l'apportent. La première est que quand tu prends Kayfa Shajamakin, tu vas voir que quand tu prends la ilaha illallah, en son nombre 1166, et que tu multiplies ça par les 7 jours de la semaine, ensuite tu ajoutes Yahuwah là-dessus, tu as automatiquement Ya Kayfa Shajamakin. La deuxième méthode est quoi? C'est quand tu prends la ilaha illallah en son nombre 165 qui est Ni'matu, tu les multiplies par les 7 jours de la semaine. Ensuite, tu l'ajoutes Ya Hayyu qui est 18. Ya Kayfa Shajamakin s'apparaît directement. Et raison pour laquelle Kayfa Shajamakin t'apporte toutes les richesses du monde. Avec l'autre Makraj, tu vois que Kayfa Shajamakin est au-dessus de tout. Il peut faire soumettre qui que ce soit. Voici les preuves palpables que je vous apporte aujourd'hui sur Kayfa Shajamakin. Le secret est au complet, mais on va en parler de quelques petites paragraphes pour l'heure. Kayfa Shajamakin, il est composé de 7 alphabets. Et les 7 alphabets aussi donnent chacun un petit-fils, un fils à Shajamakin. Les fils sont au nombre de 7 aussi. Quand tu ajoutes leur nom, ça donne 2475. Et c'est 2475 qui est le nombre des fils de Kayfa Shajamakin ont un tolsum simple et court qui est Kheshi Hashi Kashanin. Mais vous allez m'excuser un peu. Le premier Shin, juste après le Kef, c'est pas Shin, c'est Sin. C'est sans les 3 points, ce qui est le normal, mais en écrivant, il y a une petite erreur. Mais ce n'est pas grave, je vous le montre. Le premier Shin, c'est pas Shin, c'est Sin. Voilà. Donc, ces noms, c'est comme quand on multiplie Ya Mujib à 45. Ça donne ce nombre-là qui aboutit au nombre de tous les fils de Kayfa Shajamakin. Donc, c'est ça même qui fait que quelqu'un qui travaille chez Jamakin a plus de
ijaba. Quand il dit quelque chose à Dieu seulement, Dieu l'exauce. Donc, il y a un carré magique, un tableau magique qui sera dressé sur Lawh al-Hadid. Un autre tableau magique qui sera dressé sur la feuille blanche et sera mis sur la porte, au-dessus de la porte. Et un autre kawatime là-dedans, dont on va écrire sur la papier blanche et on va mettre ça dans la coquille d'un œuf et qu'on va mettre dans la cuisine. C'est un nom vraiment très bon et les grands savants qui m'écoutent maintenant en savent beaucoup. Donc c'est un petit paragraphe que j'ai voulu vous faire savoir.